Oke, salam kawan-kawan. Saya ucapkan terima kasih karena masih bersama dengan channel ini. Saya juga berharap kawan-kawan luar sana sehat semua. Uh, Apalagi dengan keadaan cuaca kita ini. Oke, saya terus ke tajuk yaitu betul ke Datuk Seri Anwar Ibrahim ini tidak disukai. Saya berpendapat seperti ini. Setiap ahli politik di Malaysia nih ada pro dan kontra dia. Kalau kita tengok pengundi itu kalau di kawasan itu ada 5.000 orang, nanti yang sokong dia ada satu yang sokong dia tuh yang kalah disokong 2.000, yang menang dapat 3.000. Macam tuh contohnya, ini mudah kan. Nah, yang 2.000 inilah yang tukang ngutuk di hari-hari itu. Nah, itu aja bacaan mudahnya. Kalau kita nak kata penerimaan rakyat tidak ada kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim, itu salah. Tidak pernah ada bertanding kalah. Dia ini menang terus ya. Pergi ke prediction yang terakhir pun nih menang juga. Di situ kalau nak kata daripada orang Melayu tidak terima dia, di situ setahunnya saya majority pun 60% Melayu. Nah, adalah. So, apalagi di tempat lama dia kan. So, adalah penerimaan orang. Mungkin seperti ini, saya buat YouTube ini, ada yang komen yang macam-macam di bawah tuh, ada juga yang bagus. Yang bagus saya pakailah, yang tak bagus tuh ya biarlah dia macam tuh. Ada pandangan orang macam tuh, sama macam tuh. So, kalau nak kata tak ada, ada. Dan yang baiknya dia nih, ini menurut saya ya, dan apa yang saya lihat, penerimaan PKL yang dipimpin oleh dia diterima di Sarawak sebenarnya. Tapi tak tahu kali ini karena di sana mungkin ada perubahan karena ada yang lompat parti dan corak politik di Sarawak tuh agak berbeza. Mungkin akan datang saya akan buat hal-hal politiknya Sarawak nih, kenapa jadi macam tuh, biar orang-orang di luar sana dan orang-orang Sarawak sendiri paham. So, kalau kita nak cerita tentang isu itu nantilah. Oke. Cuma untuk saya nak cerita ni tentang penerimaan rakyat kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan saya sukanya masuk ke sini. Kenapa yang selalu komen ataupun yang selalu mungkin di media sosial di mana-mana saya tengok anak-anak muda yang di bawah umur 40 ini, paling saya nak katakan 30 ke bawah lah juga kadang, paling banyak. Mereka dok kata Datuk Seri Anwar Ibrahim ni seperti ini, seperti ini, seperti ini. Saya kadang kecewa di situ. Sebagai anak muda yang bertamadun, yang punya wawasan, yang punya pikiran, yang punya disiplin sebagai seorang rakyat Malaysia. So pikirlah, kenapa nak maki hamun sampai yang begitu tak bagus itu? Itu yang kita belajar di sekolah. Kalau Anda tidak suka, next election Anda jangan pangkah dia, pangkah yang lain. Jangan pangkah parti dia, pangkah yang lain. Mudah saja. Yang maki hamun dia kenapa? Seperti di bawah komen saya nih, kamu maki hamun dia buat apa? Kalau kamu maki hamun saya, lebih baik saya yang buat video. Itu saya boleh terima, saya dah kata. Banyak semua di video saya, sekarang saya selalu cakap katanya tuh. Jangan kita mencemuh dia. Dia punya anak isteri, dia punya keluarga. Oke, saya tidak membela dia, tetapi ini kenyataan. Datuk Seri Anwar Ibrahim itu pada saya sebenarnya untuk tokoh politik ini saya respect semua. Tapi karena saya buatkan dia punya part ini untuk konten saya hari ini, so saya push ke dia punya cerita lah. Takkan saya nak push ke cerita Najib, takkan saya nak push ke cerita Jahid Hamidi, takkan saya push cerita ke Kunan ke, push ke Kuli ke. Ini kan karena saya buat cerita hal Datuk Seri Anwar Ibrahim, so saya push ke cerita dia lah. Bukan saya berpihak kepada dia, tapi untuk persepsi jangan begitulah. Itu tujuan saya. Sekarang ni kan saya buat projek dia dulu, nanti mungkin projek orang ni lagi, mungkin projek orang ni lagi, macam tu. Jadi turn by turn lah. So jangan kita nak maki hamun
dia. Kenapa? Ini dia tokoh politik Malaysia. Baik buruk dia tokoh politik Malaysia. Memang dia unggul. Tidak payah kita nak kata apa lagi. Seluruh dia dunia pun kenal Datuk Seri Anwar Ibrahim. Yang kita dok maki hamun dia, kita siapa? Kita rakyat biasa yang tidak ada apa-apa nilai. Kalau kita mati besok dikubur sap macam tu je. Tak ada pembesar nak pergi tengok kita. Macam tu. Kalau dia ni dah bertaraf internasional lain. Jadi fikir sebelum kita nak mengutukkan pemimpin negara kita tengok dulu. Dia adalah ketua pembangkang walaupun dia seperti itu. Dan buatkan satu parti bukan senang. Kalau anda yang fikir-fikir yang seperti pintar, buat parti, aku nak tengok. Tak payah buat parti, buat grup WhatsApp saja anda gagal. Apalagi nak buat parti. Grup Facebook aja anda gagal. Macam tu. Jadi kita jangan kutuk pemimpin kita. Lebih-lebih seperti itu. Kalau dia buat salah, kita kutuk lebih-lebih tak apa. Ini, dia tidak buat salah kepada anda. Dan kalau nak kata Datuk Seri Anwar Ibrahim, songlap duit, dia banyak membela isu itu. Dan isu-isu yang dia sangkut apa semua masuk penjara itu pun kita tak tahu. Kambing hitam ke kambing putih semua ada di situ sebenarnya. Politik. Jadi sebagai orang biasa nih kita jangan begitu dengan pandangan yang tidak bagus untuk orang. Apapun dia, saya tidak membela dia ya, tapi dia adalah tokoh politik. Siapapun Anda yang nak kutuk dia, Anda siapa? Tuh. Jadi saya buat konten tentang dia, tentang kebaikan. Saya tidak suka, itu saya kata saya tidak belah sini, tidak belah sana. Tapi saya belum buat konten yang orang lain punya. Jadi macam mana saya nak tiba-tiba masuk ke sini? Lain topik kan? Jadi macam tu. Jadi saya buat topik hanya berkisah tentang dia. Penerimaan orang dengan dia. Kalau dia buat ceramah apa semua, banyak orang datang. Saya suka dengar juga ceramah dia. Bagus sebenarnya. Clear, jelas. Dia tidak menggunakan bahasa-bahasa yang orang tidak mudah paham. Dia menggunakan bahasa yang kira bahasa politik yang lembut, yang mudah orang paham. Dan dia menceritakan tentang hal apa hala tuju Malaysia seperti itu. Itu saja. Kalau kata kerana pemerintahan ni mereka gagal, hello, dia memerintah 22 bulan dan bukan Anwar Ibrahim yang memerintah negara. Dia menang pilihan raya Depot Dixon ni. Dia pegang jawatan apa? Satu jawatan dia tak pegang, babe. Jadi tidak payahlah di situ. Jangan kita libatkan dia. Kalau nak kata Pakatan Harapan gagal, dia belum gagal, tapi dah digulingkan. Siapa yang suruh gulingkan? Yang gulingkan siapa? Pengkhianat. Hantu. Kita pun tak tahu. Saya pun tidak katakan siapa pengkhianat, siapa hantu, apa tak mau. Tapi itulah terbukti kan. Jadi pemerintahan belum siap. Dah saya kata lubang dah besar. Jadi nak buat macam mana lagi? Dia dah sedaya upaya. Jangan salahkan satu titik inilah baldi itu disalah. Tapi kalau memang betul-betul satu baldi pun memang penuh dengan nila, ya kita salahkan lah. Seperti yang dah ada kemarin. Patut kita tolak juga. Karena pun memang angkuh. Saya tidak cerita sebelah sini itu macam tu. Tapi yang ada di sebelah sana kalau banyak dengan keburukan macam mana? Saya nak cerita baiknya. Yang saya cerita hari ini ada yang semalam punya cerita. Semalam punya cerita saya nak cerita hari ini. Kalau saya cerita yang semalam yang buruk yang keluar kejap lagi. Jadi saya nak malas saya nak cerita keburukan sangat. Ini kan saya bukan membela, tapi saya nak mencerita benda ni. So kenapa kita nak membenci orang itu? So kasihanlah. Cuba anda dibenci orang seperti itu, dimaki hamun tanpa salah. Asal aku tengok aja di media mana-mana, di apa semua YouTube apa semua, di Facebook lah apa. Perkataan yang menjijikkan semua keluar. Sepertilah anda itu baik sangat. Jangan macam tu ya. Kita sebagai orang Malaysia ni, kita cara lembut lah. Jangan kita ni, kalau tak suka sudah. Tonton dah habis macam tu.
tuangkan rasa dendam tuh. Jangan kita membuat benda-benda yang luar dugaan lah, seperti itu. Seperti Anda pun tidak bersekolah kalau Anda buat menyentuh. Oke kawan-kawan, saya tidak katakan yang menonton ini mungkin kalian orang baik, saya mohon maaf, tapi saya tujukan kepada orang yang berkenaan supaya berubahlah dengan sikap tuh. Jangan prejudis sangat, jangan emosional sangat, jangan fanatik sangat, dan jangan munafik sangat. Hal-hal yang seperti itu. Oke, sekian dari saya ucapkan terima kasih karena sudah menonton channel ini. Oke kawan-kawan, oke, salam dari saya.